Baby Bresa detergente de botellas, 120 tabletas. Sold by Amazon.com. Descubre las tabletas de jabón Baby Bresa, ideales para biberones. Diseñadas exclusivamente para la lavadora Baby Bresa Pro. Eliminan eficazmente residuos de leche y olores. Fórmula segura, hipoalergénica y sin fragancia. Caja con 120 tabletas para una limpieza duradera. Calificado con 4.9 estrellas. Haz tu pedido hoy por $19.99.